Watukufu, wakati unu, rais sabik asidjipara nde Maître Mahmoud pvamoja na gouverneur Nassim, wasidjipara harimwa muji wa Sima, ukao usona ujumbe mtukufu unu ukao nde wamlahiki isuku ya leo, harimwa muji wa Kavani. Wakati unu msona ya wadzadze watukufu na mashababi na wamama watukufu kao nde walio ha ujo lahiki na uona zitrongo na mazo virao. Mwari hali mdjidjuwao, amba rikusudiwa pvanu ujumbe, ikamba udungana na président watru zo mwavoteo harumwa wakati unu, na gouverneur, waridjiliya pvani, ritsodja riwadzise masuala, waridjibu, wari majawabu, be pvao ntsidja nilehe nde ibarnamaji, ritso idunga wakati unu. Ritsidja ripvolo Fatiha na Ustadh Said, wakati unu hapvasa pvani, rahilawa pvapvo, ritsodja risomewa mahara ya Qur'an na Ustadh Dhwafir, rahilawa pvapvo, ritsodja risome, Maître. Rahilawa pvapvo. Naam. Ritsodja. Namshuke pvapvo, mshuka usha risomewa baadhwi ya discours na udélégué préfectoral. Kavani, Kavani. Watru. Mtiro wa djimwa. Halafu, ivo djerivulishie ujumbe kamba nde warishilia, warambiye zao, riwadzise zatru. Bon. Samahani, ndio mana wa shilingoni. Pvapvo borwa, dans une minute watsongia wa shilingoni. Apvo, risubiri, au tsa, riwalinde na wanyi, mwone zisura kao nde za mlahiki, o candidat watru, Maître Mahmoud, kao nde candidat tsungulwa harimwa i parti Juwa, wakati unu harimwa muji wa Kavani Sima, hautsaha ridje ri mbeni, kona rangu usuku ya pvo djana kao randisa shitrongo zini harimwa i Hotel Djwana, wakati rila pvapvo hahwenda Nyumakele, rila Nyumakele rende Mweya, rila Mweya ridja miji mengi kabe wamba raivira kabisa, wakati unu sidjipara pvanu na rayo karazi ya pvanu rela pvani, ritsoka harimwa muji mtukufu wa Wani, harimwa toujours dua ndjema kao itsoendelea ha namna ndjema watukufu. Ritsopvoshela marahaba wanyawo kao nde wa ulona wasi, ha utsambaza ya mawasiliano yani yaende 5 sur 5. Ritsomwambiana tu amba ne, i rendez-vous yakatsungulwa pvanu yakaenso suku ya djero, wakojonana na wantru wa mamilita wa hunu parti hunu Sima Kavani. Ike ivolwa nde 1 heure be msujua inamna ya zi juhudi nyengi ne lipare namna lilio, wantru wafanya retard ta baadhwi ya wantru wakaye warende malagoni be mkini tsi hale watsohiriwa waje, pvapvo musona zitrongo namna zilio. Ritsosana taramo rishinde rimumbeni arrivée ya u président na u gouverneur, pamoja na u directeur de campagne wahe, ukao watsoja pvao maana risurumia zindzia za abonnement internet, pvapvo ne kaso permettre na wasiri lawe, hata rishinde rimumbeni namna ndjema ya mawasiliano ya huja u président na kwamba tsi hale atso waswili, asirengwa, ashindo urengwa ha sheo na sheulile. Wakati unu watukufu risana, tarumbeni pvanu ra mbali na pvanu zi abonnement kao nde rizirumiao zahe connexion ya sans fil wifi, kao nde rirumiao, ini juhudi zahe madhwamana wahe kao ndo washangiria i parti Juwa kao ndo wanda mbio, hahuripva za abonnement zini, hautsaha rumbeni, zikona kao ana zitrongo zini, namna zivirao, ha namna hauzuri. Pvanu kamwe, ritsomwambiana amba ritsoshinda risane, musona, watukufu, nishuka, hata rishinde rimbeni, ça veut dire mba pvapvo tsa mbali na i abonnement kao nde ni avolwa yo ni ivinge, hautsaha numbeni namna ndjema. Musona i meto na magari ya mbali na mbali, musona mikiri, namna wanadamu, warara karibu na sanduku, namna hauzuri. Watukufu, ritsomwambiana amba rangu ralawa harimwa miji ya mbali na mbali, ezo rastanabahi ntsini, wanadamu wengi wa militant wa parti Juwa, wao wahutsaha waja mlahiki Maître Mahmoud, kao nde atsungulwa nahe parti Juwa, pamoja na candidat député Nassim, kao nde gouverneur. Wakati unu watukufu, tsilawa mbali kabisa, pamoja na ze abonnement kao nde navolwa zo, ze spécial na i parti, na madhwamana yahe parti, hahutsaha djeni mrenge rangu pareni. Pvapvo ra mbali mbali na pvahanu ukao de maître kao de pvahanu li zitrongo zendele. Wakati unu msona tsi yale ya magari, ligari kao de la mvinga mtukufu Maître Mahmoud, kao kalisi mbali pvani, ra karibu na la ntrini. Watukufu, ritsomwambiani amba ra mbali pvamoja ne za bonne, bismillah, mashallah, izi connexion za fort, haina namna kao de zatayarishiwa, ta mushinde rumbeni zingao. Madhali gari tilo musilona kao de la vinga Maître Mahmoud, Maître Mahmoud karenga sheo na sheo lila harimwa imiji ya vira pia, habali harimwa muji wa Kavani, harimwa muji wa Sima, msona ligari, namna lijao ha namna ndjema. Unu Sima, Kavani, harimwa muji wa Sima, msona ligari kao de la mvinga Maître Mahmoud, kao lisali waswili na ujumbe wahe, na pvamoja na ma sécurité kao de washuka namna ndjema wambulia rais Maître Mahmoud kao de abuliwa namna ndjema na député, dzina la gouverneur, na Sima. Watukufu, msona ujumbe kao de wamrenga rais wa maudu kabisa, kabisa watukufu, kao de wambalia Maître Mahmoud. Pvamoja na madhwamana kao de mshangira msona namna ndjema zitrongo, namna zendeleao, wadungamana ha rasmi ujumbe wa mvinga candidat. Msona ujumbe wa mrenga, risiregea harimwa pvahanu libangwe kao de ya mahadisi ya jondele. Watukufu, tumbani kao na kakona, zitrongo kao de zivirao harimwa hunu Ndzuwani. Pvamoja na Yasser Mohamed harimwa zindzia za mapicha na zisauti zahe ya malalikio yahe candidat Maître Mahmoud. السلام عليكم. Haya, okay, yo kwa una masula dui. Watukufu, de namna yo mkia zisauti ndjema za mabweni watukufu wa mjini, mamilita wa mjini Sima Kavani, kao ndo wapveha ziswa, tsi hali harimwa muda mshashi, tsodunga litengwe kao la he dua ndjema, ikao de makandida watsungulwa ne parti Juwa, ni de Maître Mahmoud, candidat à président 2019, pvamoja na o gouverneur député Nassim. Mana ristsaha u président apashe harimwa wakati mshashi mana ande msafara. Basi ndo terrain. Vavo rifanye le Fatiha na Ustadh Saidu Halle, nde tume ya Bahara Qur'ani. Mafir, ridjerimbe u président, Rongo Alague, arlishe débat vani na mawakala yani kao, ya baki vani, rifanye débat na wayi, jor mwamu, aizidai. Hadi zo, Ustadh ribe Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين. آمين. اللهم اجعلنا من الأتقياء المتقين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Ustadh, ribe Mahara Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. Hazi ndio wakati rakuke ya bahara Komani. Ikija rumbe ukandiza watu, uprezida wa miso kamu wa lele. O président wa meso ajarive ya maoni yahe, halafu ajue alawe ande na msafara, neri ibaki ne débat. Hazi zo ya mabweni matukufu, na muje na ya mafu hunu mje muri tawize. Président, ndisa ne ya mafu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Watukufu kavani, wandru washe na wandru waume mlio pvanu, wababa na wadzadze, na sima, kavani na sima, na milembeni, na bimbini. Na bimbini. Yapvo, ndjakana nitwaye jimla yaheze komini, sheka tseno reprene. Yapvo ngasina kavani, sima, Bimbini, Milembeni, Mirongani, Bungweni. Eka tsi diwaza mndru yapvo na mkeradhi mnikalie radhi. Ndja kusudi, sha iyo nde namna ikao za basi zipari. Hanyu wontsi heze daraja zanyu pia, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ahandani kwezi. Tsika utsaha mnikalie radhi. Haukaya ngamina avion ilazimu nirenge pvanu, hwenda Ngazidja. Ha msafara ilazimu ufanyiwa ha mbwiri. Apvo nge apvo, tsika udjitekeleza pvanu. Itsike tsipviri ho ndziani karidjaonana, rangu tsiwaswili harumwa libavu. Sha ntsina kaushinda nibakishe pvanu ndami nanyi wakati mwindji, ha msafara uwo ilazimu ufanyishe. Za nkado ya pvili kwezi watukufu, nimwambieni ukaya rilalikwa msafara, msafara ikao karidja djaili ukaya riwende makati yanu, wa imma, he namna ikao ze habari zidja, ngiyo fardhi ain rifanye msafara uwo. Wo ndo msafara wa ezi voti zarongolwa ukaya ngizo harumwa yo mwezi 24 yaho mwezi wa mars raupvausu. Sontsi pia ridjuwa ukaya ika uladhimu harumwa entsi yahatru pvo pvafanyishiha voti o mwezi wa mars na avril 2016, ika uladhimu rikane voti o mwezi wa mars na avril 2021. Ha usikitifu, rais yahadja rangu 2016, hadja habadili wo mkontsi raka rawe hantsi harumwa ze accords za Fomboni za 2001, hafanya ukaya harumwa maha miraru, she maha miraru yo naridiwaze, apvaha ngu mtsahoni mrudi mwende mwamnike maha 10. Le suala tsa ilo kwezi wa Komori, le suala tsa ilo kwezi wa Ndzuwani, le suala tsa ilo kwezi wa Mwali. Nyi nde mmonao, eka leo wananyasi wa Ndzuwani, nganyi tayari, mndru ramvote, ramnika maha 5, yaruma miraru, rikubali uka pvala kadjaruma, sha apvaha ndapvo endo yandise, ridje rimnike maha 5, yadje ridi yambe namnike 5 tsena, hau yende hosoni tsena, ambe pvanu leo ngaridjo randise, ngamrudi nibadili, baba mwandzo maha 7, hau mwandzo maha 10. Iyo, le djawabu nyi nde mlo nalo la humnika. Sha tsika utsaha nimwambieni pvanu ukaya rika urenga ye fursa ya hwenda harumwa ze voti izo, hauka ngariwonao ye hatwari ya rikalantsiza, eka ye mwanadamu woyi tsena harudi hadja harumwa ezi. Rangu omwaha 2017, baada ya mwaha wa cohabitation baina he parti ya CRC ne parti Juwa, pvadjiri mashakili mendji, muyadjuwao, watrubuzana baishe Juwa ndo wanika CRC ezi. Rangu izo zidjiri, zalaya hindrini, ngapvo chasse aux sorciers. Haina mndru yaswabiana ne Juwa ngeladhimuo pvafanyiwa ini zofanya yafungwa. Yo nde mana pvoko leo ngariwonao uka madhwamana wahuu wahe parti Juwa, hwandisa ye rais wa hishima wahayo, Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hudja e gouverneur wa ishe isiwa sha Ndzuwani, hupvirilia ye mwandzishi jimla wahe shama shinu, hupvirilia ye porte-parole wahe shama shinu, hupvirilia mamilitants wendji wahe shama isho, o wandru wao pia wahapsiwa, watrilwa prison. Mnyezi Mungu ngudjo mbariki Abdou Said ne ekipu yahahe, hauka wala wafungwa sha pvao wahimi wamba tsi djau. Donc, ze voti zinu zihabiliwa rindjia harumwa ze voti. Faida yindri yini ridjo kaihundra harumwa ze voti zinu? Faida handani yeka Wakomori warinika urumwa kwezi, mwengoni mwa ze actes za handani ndjo uzipoze mimi en tant que rais wahe daula, ngaridjo utsaha wandru wafungwa ha ndziya yetso ya haki, wabuliwa. Be she mahakama ndo wawafunga. Sha ngari aminio ka pvandjia politiki pvo hari, ngaridjo utsaha wandru wao wabuliwa. Yapvo ngarilindao mbuliwa wa rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngarilindao mbuliwa wa Docteur Salami, ngarilindao mbuliwa wa Mhumadi Sidi, ngarilindao mbuliwa wa Docteur Shakur, Ahmed Hassan El Barouane, o walio Koki, windjini hao madzina nipviri sha ngamwadjuwa wontsi pia, o wandru wao ngariomba Mnyezi Mungu wabuliwa. Acte ya pvili ya ufanya, ngaritsahao haini mndru yahukumulwa yafungwa ha ndziya yetso ya haki, kabla ya uhondrana na amnistie, sha yahondrane na grâce. Karina udjuwa, rido hamba uka ngarindo amnistie, idjo ka handza loi yende yavotewa, isho ridjo utrende hauka yo jukumu yahe rais wahe daula, ngaridjo fanya grâce. Riware pvondze rangu, ngeridje rido fanya loi d'amnistie, riwanike ze haki zahao warenge wazo, warendehe wanadamu sawa nasi, waudjuwa wavote, waudjuwa wavotewa. Harumwa ye marongozi yahangu haini pvahanu nahenda, ngamwoneso ya ukaya, eka tsivotewa rais wahe daula ya Komori, ngamumnikoni ahadi iyo, ye mwezi 26 ya mai mwaha 2019, waswili ye mwezi 26 ya mai mwaha 2021, ngeladhimuo o mkataba wahangu na Beit Salam ukaze kifu. Ngeladhimu mwezi 26 ya mai mwaha 2021, ikaye ye mndru udjo renge zamu Beit Salam, uwo mwana wa Shikomori, mzalihane harumwa lesiwa mdjidjengo la Ndzuwani. Ngeladhimu harumwa muda uwo, risane, riredjeze sharia sha kasharesha ntsi za amani harumwa entsi yahatru. Pvatsuka wandru hunu wadofungwa. Redjeze stehi ze accords za Fomboni. Accords ikao zitrilwa mhono ne madhwamana wa Komori. Accords ikao zitrilwa mhono ne communauté internationale. Yapvo yandisa Organisation Internationale de la Francophonie, yidja Union Africaine, hata pvaka mazahidi wandru wadjina wahe dunia wakayapvo waona ukaya iyo nde amani yahe ntsi ndeka ezi nge badilio na utourne haini maha mitsanu. Eka ngapvo ndrongoo za ulekeza, za urekebisha, izo wandru hamba. Sha ika leo, wandru wakaulinda maha mitsanu ngwendo wambilwa walinde maha 10, hali wandru wao ngwadjo shinda wastahamili walinde wakati uwo ntsu amini. Ngarandzao ze ndrongoo izo rizikaze kifu. Ha mwiso kwezi hauka wakati usongo. Ngamina kalima nilambao ngamrudi nililo dje pvanu ntsidjo lidiwaza. Ngamwambioni kwezi watukufu. Wa ukaya mimi, eka ngami rais wahe daula ya Komori, o muda uwo wa maha mili uwo, ngamharayo, thumma ngamharayo ulipvwa milioni 17 za mapesa mwezi, na hunu e maraya wahangu ntsudjuwe eka ngwalao, hau eka kwanwao. Ngamdjofanya, haini zofanya, waswili daraja ukaya, ye maparlementaire, madéputé wahatru, wende wakentsi, warekebishe ye mishahara yahe madhwamana wahuu wahe daula, ili rirumishihe daula, certes rienshi parce que ngarumishiha daula, uyo hakirilipvwa, sha ritsirumishihe daula, ha handza rirapve daula, ngamlekezo ka milioni 17, harumwa rais wa daula, hama nde yahatru leo, iho urapva, iwo tsi mshahara wa ulipvwa, sha iho urapva entsi inu, tsi haki. Karina udjuwa ngasina wana watsosoma, ngasina lapitali zitsohenda, ngasina pare zitsiyo, ngasina mihima shihina djana, pvahe mndru mdzima, yende yakentsi uka kweli, yadonikiwa milioni 17 mwezi yeta harumwa konti, ketsina maana. Apvo nge, ngamumtsahoni watukufu, oharumwa e barnamaji iyo, oharumwa omwendo uwo, rikubaliane ridungane. Rikubaliane ridungane, ambe se ha nkado ya handani harumwa entsi inu, mdje mwone mwanadamu, yahamba ndrongoo, yazirekebisha, yazitria ndziani tsena, wandru waone uka kweli mndru yamba, hafanya. Hauka ema politiciens hunu, wanikiwa le kalima, wandjia harumwa e aya ya wandru waswifulwa, subhanallahi. Wambilwa uka يقولون ما لا تفعلون. Mimi tsidjo handza nambe izo ndjoka ufanya, halafu tsena nirudi nifanye izo nahamba ngamdjo fanya. Iyo nde mana pvoko ngamdjo tsaha samaha harumwa le tengo djitukufu linu. Nimwambieni uka ngamsikitiho ika tsi mrantsini pvanu, sha heze shtighala zilio, ho msafara ilazimu nifanye, tsidjo handza mnikalie radhi, mnimilie dua, nishinde niwaswili, nende nafanye msafara uke hamu rilo nayo, ndo handza risécurisé ze voti izo, yapvo nge nilazimu nirohe pvanu, nadungane na makandida tsena, rende harumwa entsi ya Bushini, rende ratsahe msaada waho wandru walo iho no waka iho, riwone namnadje wanu leo wadjivanteo uka haini zidjo udjiri ngazidjo udjiri sha ngwadjo renga ze voti, ritumaini uka ye udjo hundra ze voti, ikende yavote wanu wa Komoro. Wenge, ha mwiso ngamumshukurioni, o muda mwalindia na utsaha ze samaha zahangu, na humbushuriani nyontsi pia mredjei mwema harumwa e malaho yahanyu, Mngu yadjaaliye mwende mwahundre amani, hama nde namna rilo pvanu ha amani, Mngu yadjaaliye ze voti zinu zende ha usalimifu, pvatsike udjo hufa, pvatsike udjo koza, riwaswili ndro, rihundre izo raroshea, ridje rindjie harumwa e tarehi yahe Komori ya uka si mwengoni mwa wandru wahamba walekeza, wahamba wafanya, harudi tsena ristehi izo rahamba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsidiwaza ndrongoo kwezi. Samahani. Tsidiwaza ndrongoo kwezi, na pvo ika muhimu, parce que pvanu ngapvo wandru wanu sa ipvala le dzina, ze ndrongoo izo tsikao zamba sha tsizidiwaza. Mi uparwa Ahmada Mahamud, tsizalwa ho mdjini Shomoni harumwa Iwashili, iho Ngazidja. Mimi mdru mbaba wa malaho mayili, ngamina wana sita. Ye mwana ye mhuu ngena maha 15, ye mtiti ngena maha 4. Marhaba. Aizo. Bon. Ngari miaonzi ya kwezi, ha? Shukran. Mabwana mwenye tengwe kana koma. Président tande msafara, dera mkiza mbeli, alague, ili ripare, djerenge ya masuala, ombeli mwa gouverneur na mawakala yalo bavuni hahe. Hazi zo wakati unu mrongoo tsena na gouverneur. Serege i débat ya tsumana ba débat. Tsena lo. Oui, oui. Tendeka fai. Rina 15h30, 16h30 lazima tewani. Rina 30 minutes. Hazi zo, djarumvulishe basi directeur Nassim, Assad Nassim. Directeur Assad Nassim. Sarreje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu mabwana harusi, kwezi watukufu mabwana harusi wa litengwe lini la ileo ini, ilo amba ne pia risijua amba ne risilahiki harumwa lidago tukufu lini ya makandida yakao amba ne ya wadjiwo parti Juwa, harumwa ezi mbwana zini zikao amba ne razikabili pvani, harumwa mwezi wa mars. Kwezi wantru ikao amba ne nde mwadungana na watukufu wao, minhumu rina président Madakule Alawa, rina candidat Nassim, nde candidat wa gouverneur, rina monsieur Soulé, unu nde u candidat akapveleha i candidature yahe nde yanda yatolwa wa ileo ana nde jukumu la u candidat wa i candidat directeur de cabinet, donc wa i directeur de campagne wa i siasa ya docteur Mahmoud. Kwezi watukufu ikao amba nde rahudhuria harumwa litengwe lini, assalamu alaikum. Nisanisa makalima yangu ha ufoshelea marahaba ujumbe ikao amba ne nde warikusudia na wasirijo amba ne vwa miji mengi, vwa mikabala mengi ikao amba ne yasirutadjia. Watukufu wani, wao waswilie, waende to wende waonane, wende waketsi meza moja wahadisi, na wao kawapara ibahati. Vavo rangu leo warono wantru waritukuza, Wadja taruona na katsa sirikentsi suju hadisi, ngapvo risuwa pvolishe marahaba na kuwambia pvane, na mkaribu, na goni hanyu, na wasi pia, wasi wanyu kamngwapvendze. Vavo nije nimkabilini wanyu wantru ikao amba ne de rawasuli pvanu ikao amba ne leo de rifikiriwo amba de rijao rije je rikabili izimbwana zini pvwamoja na makandida yani ikao amba ne de yarijiliya pvanu leo, rimwambia na amba ne rike makini na wasi risimia Mungu ike amba ne zo zikao amba ne de soja risifanye zisende zanda wadumba majini, viajeni, kamngwapvendze. Insha Allah. Vavo leo tasi rija na wasi huja yatujua amba ne rina masuala mengi ikao amba ne yayo yasirikuwa harimwa izitwa zatru, hulawana na ntrongo na ntrongo zikao amba ne uzo rizienshi, hulawana na wantru na wantru ikao amba ne ritowa zintrongo zatru, ritowa zintrongo zatru, riwasaidia, wawaswili harimwa vote, wawaswili harimwa yezi, wantru wao waja wafanya zikao amba ne za kibinadamu. Vavo rina masuala mengi ikao amba ne wasi yasiritoandisha harimwa umu yatru, be nsimwambia na amba ne pvanu raja pvanu leo, raja raparana na wantru kuwani, kula ntrongo ikao amba ne yo rinayo isiritoandisha, nsimwambia Mungu amba ne ntsopara jawabu harimwa ntrongo zini pvanu. Rangu hwandisa uaminifu wa kandida na wasi wantru ikao amba ne de ritojao rike bavuni na waye, rumsaidie hata waswili kamngwapvendze, hata huwaswili vote zikao amba ne zipvire ha uhaki, nisifikira amba ne masuala yayo pia ya majawabu watukufu wani ikao amba ne de waja, watsoja, waje, waja rumishiyeyo, hata rahimu la pvani rilawe wantru ikao amba ne risilawa ha maumo ya rahara, na wantru ikao amba ne rina twama na zizo ritsojao risikabili pvani risifanye kamngwapvendze. Vavo tsisuombowa ya maandishi yangu hulawana na wakati, vavo nisiziya vavo na hukulia wantru ikao amba ne de warikusudia waja pvani, riwapve mrongo waje waja rihadisiye ha mweu na ufaswaha hata rike wantru ikao amba ne ya maumo yatulia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kabla ya huzisa masuala, lazima rambilwe wantru wangu ivo rizodisa masuala. Hazizo, ntijomba i coordinateur wa parti mrongo, alague, vavo nire ni renga masuala pvanu pia para uzuri ya zisi. Wakati unu. Samahani, coordinateur wa parti harimwa shisiwa sha Ngazidja. Harimwa shisiwa sha Ngazidja. Vavo wakati unu coordinateur hupvao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee watukufu, mtukufu député Nassim, candidat wa gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani. Mtukufu directeur de campagne, député Ibrahim Mohamed Soulé, mwandzishi jimla wa mwando wahe parti Juwa. Mtukufu mwandzishi jimla wa pvili, bwana Abdou Said Lone, makamu wa mwandzishi jimla, monsieur le maire, mabweni watukufu, nyontsi pia heze daraja zahanyu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ha mara ya saya. Leo rikusudia rije hunu harumwa she isiwa sha Ndzuwani, rihundre bahati ya hudungana ne Bureau National, ya représenter ni mwandzishi jimla wa pvili, ne dhwamana wahe ye Conseil National Politique yahe parti Juwa, le député Mohamed Msaidié, sha ha misafara makhsusu waka uladhimu waredjei harumwa she isiwa sha Ngazidja harudi hakauha. Sha ridungana tsena wadjau na madhwamana, miongoni mwa madhwamana wahuu waendesa ye shama shahatru shinu, ngude ntsu shatungiha bwana Ibrahim Mohamed Soulé, ikao ndo yaka candidat madhulumu, yakao dhulumiwa, ikao ndo yaka candidat, wakala mtsagua uka djabali ye drapeau inu. Ili ridje harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ridje rimmakinisheni, ridje rimbaliyeni mzadi. Rimmakinisheni ha ukaya nyontsi pia ngamdjuao ukaya parti Juwa inu parti ikao itungiha ontsini mwa ze fikira za Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Mwenyezi Mungu yadjo muhafadhwi, eka Mwenyezi Mungu yapvendze. Wandru wendji, mwa ze fikira zawo wona hama eka Sambi katsi yapvo, apvo Juwa bahi yo isaifu ilani. Pvadja pvavotiwa sirikali, ye sirikali iyo ifanya haina za ufanya zontsi pia wasabote ye parti hatru. Warenge madhwamana hatru wawafungu. So mzidjuwa nyontsi pia zidukurulwa ba. Wende harumwa ye QG yahatru. Waibaya. Warenge ze documents zahatru. Waridungu hayini pvanu rikohandza rifanye bundjilio weritsambaza. Sha Mnyezi Mungu hamba ukaya, e haki yo kezama. E haki kezama. Mnyezi Mungu hadja ngupvenuwe haki. Mndru yavotiwa harumwa muda maha mitsanu, uka ende yaendese ezi. Mnyezi Mungu hende hamtriya zalzali. Hamtriya itsosha hurwa na mbahuma hwenda ya parapentsa. Ya uka ami, maha mitsanu inu ketsotosha, lazima hunibatishe nihundre maha mindji. Ibulisa hamtrende hamba kange amzende ende ya revoti. Edhwana yakaniyo hadomba uka pvanu, hapvaka sizi wanu kwadjadja, pvanu référendum wanu kwadjadja, pvanu hata zinu kwana hudja. Ridja ramba ngaridjo hudja, ngaridja. Amge pvatsu rikandza ritowe djawabu iyo welisa ukaya. Naribaliye candidat hatru wanu rende na Ndzuwani, rende wambiye ukaya wabushiliya ye hairi, ukaya ye nusura ngayidjao. Hauka ola mndru waye waye hadjitriya marambo. Waye waye kapvatsi mndru yamtrangiya ndrazi, hadjitriya marambo. Hamba ngwandzo ende harumwa voti. Na wandru wontsi piya wadjuwa harumwa entsi inu. Azali Assoumani yeka kadjaparo hundra voti, pvala yeka kadjahundra voti, sha tsonga hundra voti, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Apvo nge, ribaliya wo uzadi wa ukana djeri mwambiyani ukaya ula mndru hadjidja waye, montsi. Eza pvili ribaliya uzadi wa pvili wa udjeri mwambiyani ukaya. Mimi coordinateur wahe she isiwa sha Ngazidja wahe parti. Ikao mi tsihundre bahati ya ukaya tsidungana na Ibrahim Mohamed Soulé woyi wakati yalo secrétaire national wahe parti, mi nde naka coordinateur. Sha tsihundru bahati tsena, harumwa ye congrès ya 2016, tsende tsilo confirmé wa coordinateur wahe Ngazidja. Apvo ngapvo tsika udjaba ngudjeni ba tsisha nyukene uzade unu wa ukaya, ye parti Juwa bil jumla, harumwa she isiwa sha Ngazidja, kayidjapvuha hata mna pengwa mtutu. Wa ukaya ya mwa weihe mihula, ha weihe mihula. Sha sontsi piya, ridungana. Heli ya ukaya pvanu apvaho ustaarabu nguwo ndo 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 ngamwambioni. Ngamdjo urilinde siku hele bundjilio kuu lidjo kofanywa Moroni. Uka wakati ridjo udja apvo, e coordination ya Ngazidja ridjo kahudja, ridjo uka apvo. Basi ngaridjo hima mrondo. Ili wanu waone kale Juwa tsi linu pvanu. Waone kale Juwa tsi linu pvanu. Apvo nge ya mwandzo nambe ukaya, e sharibe hapvunu makhsusu. Ridjari baliye makandida wahatru, rawatsunguwa harumwa ye mishindzi jimla yahatru. Ikao ze ndrongoo izo, ngamwambioni, kana ridjiferesheye sisi wanashama wahe parti Juwa. Hauka wasi she, ndo rilo na ye madhihabi yao. Parti zinu wadjikwa djashinda. Sisi wasi she ndo rilo na ye madhihabi ya ukaya, rishindi rifanya shama, ralandisa harumwa cellule za miraya, ridja cellule za midji, riroha rifanya coordination za mabavu za commune, rilawa harumwa commune rifanya djera la madéputé, hata ridja djera la préfecture, nge ridja riwaswili coordination nationale, régionale, riheya harumwa bureau national ne conseil national. Basi, e parti hatru rishindi ribahatisha, rihundru le fuvu ikao karina uparo udjwa hulipulilia. Nande hindri, ndo ukaya rike harumwa inu rambao démocratie participative. Ndo ukaya ze décision zirengwao harumwa e shama shahatru, zilawane harumwa ze base. Iyo nde mana mi nakamdjuza pvanu ya ukaya, rihundre bahati ya ukaya ripase ze élections primaires zahatru, ikao zifanyiwa Ngazidja, Mwali, Ndzuwani. Zidja zitowe e première position inika mwananyasi Ibrahim Mohamed Soulé, ukaya yeye ndo yatrendeye barnamaji yahatru. Sha harumwa ye fikira yahatru, leo riwashukuriyao wanu wananyasi wahe bureau national ne conseil national. Nasi ma coordonnateur rakapvo tsena. Riwambiya ukaya namna rimdjuwa Azali Assoumani. Kana uka mhara ho subuti ambe kazi candidature za Juwa na mtsozi towa pvanu ngamwaro. Tsi ukaya ngamwaro, kawana kawandjia ngwadjo uhundra, apvo nani watowa. Pvatsu rihundre azma ya ukaya, narite candidature handani na ya pvili na ya raru. Eka ila yende itolwa, ngaridjo urenga ila ribaliye. Iyo nde sha tsonga rilo pvanu leo. Sha watsufikiri izo wa hamadji. Hauka sisi ritriya Ibrahim Mohamed Soulé, candidat titulaire, ritriya Maître Mahmoud, candidat second. Hama nde heli ikao hunu Ndzuwani, ritriya Mahmoud El Arif, gouverneur, député Nassim, gouverneur adjoint. Eka wala hende hatolwa, ngaridjo urenga woyi, ritriya na mwananyasi Aladine, harumwa she isiwa sha Mwali. Amge mi tsikandza nambe ukaya, e madhwamana hatru wafikiri ndro, Imavuna ngadjo udja mema, haukaya ngaridjo utsanganyiha sontsi pia wanashama ni mahala ridjo kaya, rishangiriye candidature yahe. Ngapvadjo ula mafitina, mtsidjo fikiri uka kamna ula fitina. Wala ngaridjo udeziwa na upveshe wa ndrume. Pvanu djuwa, pvanu djuwa. Sha nimwambeni ukaya Mngazidja hamba ukaya, kapvatsi mndru ya paro renga bwe ya vuriza harumwa mdjendjeye. Uka mdjendjeye uko lamba hindru, tsi mndru adjo rabwe ihwe pvongo rabwe ihufanye. Mndru rabwe sha mndru pvanu ngalo pva hindru. Amngapvo lazima hu, ngaridjo uremwa, ngaridjo uvuziliwa mawe, wanu ngwadjo handza wari kama msikiti. Sha mimi ngarimwambiyeni ukaya, ngasina azma ya ukaya, omtsanganyiho wahatru unu, omdungano wahatru unu, omdjitoleyo waheze fikira zahatru neze nvu zahatru, ikao zisimbishiya mahala mzamo nono. Wakati ngodjo hudja ushinda ridje rifanye kampani. Sha ngami namba ndrongo ndjo mwambiyani. Nsababu pva, Wangazidja wana bani wambe uka, eka wana wake kawasuli Ndzuwani, wende ware salamu, wambiye ila salamu yahe mdra Mungu yenda ho mazamoni, namba, "Assalamu alaikum. Djamaa mlo mahaburini ho." Ah, zi. Ewa, tsika udjani mwambiyeni ukaya wala ndrwashe hanyu wema we, mwe mwakana hula walolwa. Oh? Ze nyumba ndjema, ndjema, ndjema zahanyu zaka hula zirengwa, nyi wandru ngwazilalao. E masanduku ya mapesa mwaka mwayondjila hula yarengwa. Apvo, tsimwambiyani ze ndrongo izo hadaza hini. Pvapvo pviri wakati apvo, wala tsi mimi mdjibu hata ndja mwishani mwadjibu. Baba yewa pvala kamdjeyo djibu, au kabala. Tsele wakanyika mna udjibu. Sha nganimwambiyeni ukaya, pvala tsika udjirongoza harumwa e nafsi yahangu. Apvo nge wanashama wadjuwa. Wananyasi wahe she isiwa sha Ndzuwani. Utsovu adabu wafanyiwa harumwa yentsi inu. Basi pvadja mdru amriyani salamu kaya, raisi wahanyu hafungwa. Gouverneur wahanyu hafungwa. Ye tournante hanyu ya ladhimu idje yirengwa. Basi ye bwana uwo ngudjo usoni mwanyu adja museni kala mnika uaminifu wasa tsena. Ba labda ngamdjo mrende alizema. Halafu yapvo ndo pvanu pvaka udjihadisi he Mngazidja amba ukaya, esiku emfaume yakana ezi ya pewu yakauruma wandru. Basi wandru wamrenge wambaliya, wendo mbaliya, wendo baharini, wendo tembeya, wendo hidja hata ntsu ila, wala wako humbaliya, wambezo ngalawani wahe hata ina albahari. Wamwambiya ka mfaume watru siku wa leo no msafara udja, ukaka nako ledjei bontsi. Aka wandru walo hula ngo taabihao zaidi, zaidi ya mngari wono kaye maslaha, kairi ridungane nde sina werife leo ba. Mahala rilio hunu karina uredjei pvontsi, ya boda. Na mfaume hawambia ukaya ngamdjoka mdru mwema, mimi mdru mwandzani wanyu, mi huishiliana nanyi, na mi ngamumnikoni ahadi ya ukaya eka tsi si pvontsi nda mi nanyi rivuko. Ngamdjo mfanyeni ndrongo ikao kazidja paro rendewa mdru. Tsi ndrongo za paro fanyiwa mdru, pvao wala haule mivu hao waele wakayo lako ili mdjo wafanya ndrongo ya matraka, djo wanikana mana. Hawabali hata, warudi wambali hamna redjerisa pvontsi, na Mngu tsoka ushe mwananya pvanu weyi, djo kirike kweli pvanu ngudjo rifanyia zema weyi, idjo kirike pvandza habari zinu ya rambi yao zinu ndeza, na redjei wadungana naye wasi pvontsi. Na isi wasa pvontsi apare askari yahe, hamba ka haraka haraka ondro wanu na tsuno engozi yahe maharo ipvulwa. Shono nde shipvulwa engozi yahe maharo, amba ngandzo mwabali enkaro bwe pvanu hata wahe ho mahu wapvwe miri warudi wa irawa senyoba. Ngodjo mdru apvulwe engozi yahe maharo, pvoko pvanu mana ridjo uhela ndo kaini usindia. Sha pvanu zeneri, pvanu mimi nimwambia nizo, amdjuo, eka ngozi nisa ipvulwa pvo emizi, ne zeneri zisa zilo pvo, basi. Kutsudjuao, apvo nge, hawalilize kufuru izo. Apvo nge apvo tsikandza nimwambieni wananyasi wa she isiwa sha Ndzuwani. Wananyasi wahe parti Juwa makhsuswan, ya ukaya udjo renya halatsa, makati yanu. Wandru wanu ngwadjo ufanya makri yahao, walelezo wandru ili wamdekurajeni, ukamtsele mwana mwavoti. Ukaya mdru lilo kamahala hule ka uvoti wakana uhundra ngudjo maze voti zitsende. Apvo ngudjo rifanya mpango kanga mdjo hiba, ngudjo sisa, ngudjo heza, sha izo ndrabo, kana ushinda hibe. Ukaya, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hamba ukaya, harumwa usiku harumwa hadisi, hamba mi wisha mdru hiba vuli za msohole. Sha kontineri, kuushindi wa hiba kontineri. Apvo nge apvo ngandzo rifunge kontineri za bilto heli kao. Eka za lelo ndza zibe, hata waye kana usubuti, ukaya pvala en 2006, la kovoti Ahmed Abdallah Mohamed Sambi na Ibrahim Halidi, wo mwamtowa Sambi hunu hudja Ngazidja. Basi, 62% kapvatsi mdru ushinda ihibe. Pvala wandza we bwana, we, waye, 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 Azali handza eka ula nde yahundra. Sha kadja shinda hauka sisi ri haraya. Apvo nge sécurisation ya kweli. Ngaromba Mungu ze janibu zahatru za siasa, rifanye ze mbio zahatru hata pvadje wandru wapvirile ze voti, rifanye jitihadi zahatru hata uke majeshi, ngwaze ndrongoo zo ngazidjo hambwa pvanu, ngazidjo eleziwa. Ika Mngu apvendze, sha sécurisation ya kweli ngaidjo hanu sa harumwa sisi wanashama, wasi wanashama. Mimi mniona opvanu, mimi conseiller wahe Juwa, coordinateur kweli, sha mimi anesthésiste El Maarouf, sha mdjo enda assesseur harumwa bureau yo mdjini hatru. Mimi wanu ndjo ka assesseur yapvo. Ili riwonese ukaya kapvatsi shidjo uvundza mnyasho, karutsaha wandru ikao. Haina mndru djo ka harumwa bureau ya voti, yadjitayarishe ka ngudjo ka pvo hata ledjuwa litsoka hula ka huno. Si maislamu Mwenyezi Mungu aridjaaliya si djo funga tsumu, ili ze voti zifanyiwa, yo djo ka hundra hundra rifanye ze filmu za ze procès-verbaux zahatru, ridjinise harumwa ze fiches zahatru, ridjalamise. Hauka sisi ngaridjo shinda ridjuwe rifanye ze résultats, ila mndru djo ka ndza pvire kundi, djo tsamala djo ka ndza pvire, sha kanu pvira pvanu leo, haukaya ngari amini ukaya ngaridjo fanya jitihadi, insha Allah, amngamwone na ukaza hapvo, ngamdjo usami, ngaridjo wonana tsena, insha Allah, harumwa période ya campagne, wassalam. Assalamu alaikum. Mtsudjuwa amba wakati ushongo na certains salevani, vavo risitisa masuala mararu taho para manne. Vavo ripara masuala yayo, rimbe député Nassim, aya nanuwe, ritampuwe. Nde ndalo na suala tanzisiwa. Na deni. Vavo rina déjà wantru wararu, ha? Rina wantru wararu. Kamna wararu. Naam. Deni wo, kasi djirongowa. Una suala. Ha, mirongo ikomo. Una suala. Una suala. Sina suala. Ah, c'est fini, on a fermé la liste. Haya, ritandisa ha Said Hassan, ikamba dwami. Leo kana muviri ya masuala ni ya dzisovani, be ntsaha uhakikifu, ntsaha ndjuwe rabu zamba ya ma MBV yapangiha namna ntrini. Mana pvo zuzi rewono filmu yandese harumwa libavu linu. Rambilwa djoni hali namba ma MBV ya stwaha, be intsi idele de meso kamwe ya mayi wantru wabaya. Na pvali pvakapangwa ma MBV yawo yakafanya assises. Yo mwajeje msiridjibu amba je, ritsaha ridjuwe i sécurisation. I sécurisation, amba i sécurisation ya zivote isidje ipvire namna ntrini. Yadi ya masuala yangu tsisengedza rahana vavo. Abdou Atoumane. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hari za waviri yanyu na zirisomeleo, zapvo kana rikentsi pvani, risipvulishiya. Bwehanyu, bwehanyu. Yaani za waviri yanyu na zirisomeleo, rapvani be raha linu. Hazo zarihundra. Ihamu nilo naye tatu sina hamu ya vote. Sina hamu rabuzi mndru kana shisiwa, pvwakana vote. Na mdru yatwara amba wandru waka pvani wafu, wandru wabaki pvani makwatra. Risifanye je, kuli sena nkondo na ukarisenda. Vavo monsieur le gouverneur, en même temps député. Ratsopvendza ridjibula masuala yani mana tsikia amba konda Addis Abeba. Na Addis Abeba ho, madame sijue shizungu, washundru ho rongola dictature, anarchie, elle s'intérieure. Wasudjo mbilwa amba mkola lawa tamsorondo, ni Européenne, ni tijintini, ni tijintini. Koloni ya ndziro rahana iliyaka. Nistsaha maelezo leo zaidi. Aske ile hale, sona, wasi pvanu rifuka. Kila wakati de meso, de meso, tarende ya mabadilio. Risituwa fidjo homba, wantru wasikubali. Amba, rehipva mndru pvanu tala 2021, atsolisha wantru mbazo ntrambo. Sho shingazidja, sho shidjau, rizingamanyiha pvanu. Be kweli ukazili hwana kati de mkulu apvolwazo. Mwenye, mwendza kweli, de mwenyewe na mwenyewe. Vavo, nisirongo amba bwana gouverneur, kabla rakala, tisi, ntsizi ya vavo, be uwasiya wangu. Nutowa harumwa i parti Juwa, na ika wandru watsifanya vote. Mana mtsu yo zangu mba tatu samini mba pvwa vote. Labda pvwa derby. Vavo, rikubaliana, ringie harimwa zimbwana, zike référence yangina makaya paroka, Nedu wasuhima pvanu rifanye i haraka haraka. Rambiane suku iyo 8 heures rivote. Neka rikubali matsongeko wa mdru. Ihazi iyo rihime rifanye. Ndepvo mana niyelewa oho. Pvwa hazi ma pvwa mdru atsopvendza rifanya na mbali, na mbali, na mbali, na mbali. Nde mana nihubirisha onyangu leo, nasudjuwa iparti ya. Elewa. Sababu nakopvendza ndrongo bwana gouverneur. Uripve maelezo wodo wa Addis Abeba, nipare makini pvanu nahela pvanu ndjo nale shahula shangu, nilinde vote. Said Abdallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Watukufu, isuala langu nilidzisa omfano wa ndo mori nisijidza ndrongo wakati wedji na suala. Ukamba harumwa iparti Juwa uyoyo, sirikali nika wamba nde yadje yatawala harumwa ishisiwa, wafanya ndrongo zika wamba yani, warihiri amba ripvelehe dossier wasi rasoma, rirengwa mafonctionnaire harumwa intrini, harumwa hunu fanyishe intsi yatru. Vavo ripveleha ezi dossier, katira zipveleha, wami tsipveleha le mois de novembre 2016. Zangu, yani tsipvelehe dossier avant ya vavo, mwashiteku, be vavo tsirengwa nyangu mois de novembre 2016, nde narengwa kamwe, navula ya certificat de prise de service yangu, siku nandisa hazi. Taringia 2017, rimshemelezewa ne sirikali ya shisiwa amba nampvelehe dossier fonction publique, zitrongo zanyu zirengeledzewa. Nami vavo ntsijua amba pvwana wanyawe déjà wafaidishao harumwa intsi walipvwao, wapvulwa na décision. Na wasi wasalia wami parmi ya wantru ikao amba nde warengwa warumwa ubure. Wakati wo ridja ringia 2018, ridja rifanyiwa tsena contrôle. Wakati wo i contrôle iyo ridja rifanyiwa yo, hahutuliziwa amba namfanye hazi be madza ntrongo zanyu zirengeledzewa. Hata tsidzisa na wantru vavo madhwamana apveleha. Amba hali pvanu ndehu labwa labwa ya mwaha djana, no uhadjazi wa mwaha djana mwarifanyao. Nde mwabuza murifanyao, au zintrongo za kusudi. Alhamdulillah, wantru wako ndjibu amba wasi warumwa rapveleha, be ri wasi karisijua so lawana uvavo be, stumende zikhairi. So namba djibu he kiasi ya wako djibu. Vavo ridja hata hupara 2019 inu, na wasi risirumwa ha ubure, rirengwa, risifanywa mori mfano wa warumwa, warumishihao amba wasikie wana wa wantru, yani place. Mana karavola tsi décision, tsi mshahara, na mi ndjo amba pvwa wantru amba wasidjorengwa ilewe ini, ne wavola décision, warende ni walipvwa kamwe amba wasizungulishwa hazi ya hutiwa. Yo tsi halatu yao, yo tsi halatu yao, mana kapvwasi haki ya mtru hutiwa hazini, amba asilipvwe haki yahe. Be ihalatu ya umadhwamana, wakawamba nde warenga wantru, wala kawasirendani, kawaswalipva, mana Mwezi Mungu harongoa amba, "وأقسطوا إن الله يحب المقسطين." Amba namke wantru wa mfanya usawa, yani wantru waadilifu. Mana Mwezi Mungu hepvendza wantru waadilifu, yani wantru wandesa usawa. Vavo tsielewa amba wantru ikao amba nde wasubutu orenga wantru harumwa intsi, amba wasiwaruma ha ubure, warenge na wantru amba wasiwaruma ha huwalipva, vavo wali warumwa ha ubure wasivungulwa. Be leo teze sheri be kazitukuziwa. Vavo lisuala lo ntsidzisa. Hali pvanu, wanyu, mudja ha hudjo buzudza shikandre shangine, shikamba sha usawa. Mana daula ikao amba ya shukafir, be yirendanu, yirumia uadilifu. Mwezi Mungu isaidia raha na daula ikao amba ya shiislamu kaisirumia uadilifu. Halipvani. Wanyu msidja na maendeleo, ikao amba yayo maendeleo yahenda mbeli amba msirumia usawa. Au msidunga de fikira za ntsi. Lo de suala langu, na djana, de mana tsana rongoa amba. Lo suala be msidja mori si, le dzara bundjongo, mtsodjona suala. Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Ebe lina faida, vavo fikira, on soit désolé. Salamu alaikum. Tengwe tukufu, wema nsubu isia dema watukufu, nwajise suala mbili tu. Suala ya handra, nisiwajisa. Mana ntrini wanyi madhwamana, kamwashinda mwafanya mtsangamanyiho ta ma opposition, mwatowa makandida waili au wararu. Shefu pvala harambia amba wakati unu lazima ende Addis Abeba. Tsidjuwa wami binafsi, amba pvwa parti 11 lazima zipashiye hwenda Bushini. Mana ntrini zahenda Bushini, kazisenda panga ta watowa makandida waili au wararu. Pare radjuwa ravimvindusa mwendza shonga ha dakika nshashi. Suala langu liko mwa. Salamu alaikum. Tsina furaha na raha pvo raparana pvanu. Tsiyangene kansila gwa Shindzuani, mana wami Mngazidja Mndzuani. Omwashi Moroni na Mtsamdu. Pvapvo ntsudjuwa ndula gwe halo kambane. Tsuliona rontsi pia. Tsi mwarongoa après, lawa pvani mbani, pvali mwinyi la kurongoa ntrongo ntrini pvali. Mali hali yatru. Donc, pvapvo, tsi mi pvani ndjibu masuala kamba de ya dja pvani. Be kabla ya de udjiprésenter mba maru turongola pvanu mna ka secrétaire wa parti. Tsi pvingi muda mamini ya kamili, nyangu wakati ya dzalu hana ta 2017, harimwa i congrès ya kahunu. Pvamde ule mwaka amba uaminifu nyontsi pia amba mwakutsa nike candidat mo présidentielle. Na djana tula ni sirikali mana wakundria. Donc, leo tsidja mono mba rina kana plan pvili, plan A na plan B. Na watsi pvendze ndrongo ipvani mba tsiselewa, ndrongo tsiselewa. Mara karifanya plan A Ndzuwani na plan B Ndzuwani. Rifanya plan B Ngazidja na plan A Ngazidja. Ba neka zi plan A zifware i B de tswendao. Neka zi B azikubalianishiha pvapvo. Zi B zilala zitolwa. Na leo pvo wantru ikao mba ne, wasikubali plan B yafanyishiha Ndzuwani, kawasitsaha kubali plan B yafanyishiha Ngazidja. Mwelewe fete kamba ne parti Juwa, plan B yao moja tu de Maître Mahamudu Ulakati. Wao wadjibe. Yo affaire yao na Mwezi Mungu. Nidje harumwa li suala la, ayi mwa ba nyombe, nyombe ve, nyombe na vo. MBV. MBV. Basi, ala holo ntso liparanyisa na la mwiso. Mana ntrini, leo zo kweli harani rikana yo, rikana ra swafi, ra koria. Amba sirikali watsotsaha mauri dahalo wafanya i CENI, mba kapvusita mtru wa opposition moja alo pvapvo. Mauri dahalo wafanya zi CEI, mba kapvusita mtru moja wa opposition alo pvapvo. Mauri dahalo wafanya zile ziro CECI, Commission Électorale Communale Indépendante. Kapvusita moja wilo indépendant. Pia, sirikali dahalo nazo wazitarumu. Mauri dahalo wafanya harumwa i Cour suprême mba wantru walo pvapvo ntsi pia. Kapvusita mtru moja a désigné na opposant. Tsoko wontsi, be pia a désigné na rais, kamba ne wo a joueur, en même temps a arbitre. Zo ndrongo za tru harara swafi. Basi leo pvani, ini ya MBV wasira koidjuwa tarehi 3. Mbeli mwa i communauté internationale, kila mndru wontsi pia mba, rakolinda ntrongo ini mba sirikali watsofanya lukamba ne leo pvani, za igiri Ndzuwani za igiri Ngazidja. Ana wantru wadja para noti, juste mkinle de mba i délai zikoma de meso, ya ukamba lazimu kila mtru apvelehe candidature yahe, na utsi de kila mtru tsena. Baada wale waka madhwamana wa zi bureau de vote en 2016. Maha yapvira ya kwangi hokamba leo, kila mtru aone baki yahe. Mba sa postule ndake membre wa bureau de vote, akodjo apvelehe dossier yahe, leo idja irongola, non, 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 non. Tsi ndo wantru pia nde wale waka en 2016. Tsi basi tu, be amla me lazimu mntru apvelehe i dossier yahe avant 14 heures, harumwa i bureau ya i CECI. Ikamba ta i bureau kezi kuna pvanu tsuko wontsi pia. Pvao kila mntru mwendza kila leo amba ne pvale mntru wakotsahwa, pvale déjà madza waka préparer zi liste zao, na madza mana zi bureau zao, kamba ndo tsondo wende sa zi vote harumwa zi bureau de vote. Iyo so samba ne mkini kapvusta mntru moja wa opposition apara bahati, atiwa harumwa zi liste izo. Mana mra sasa jua mntru watru kamba ne, ajua angia harumwa zi trongo izo. Basi djabu lo pvapvo ntrini, baada ratsaha, ne kamnikia usikila kanendra hule ya président Azali na kumwambia amba, wasi ratsaha rende harumwa zi vote kartso bude leo pvani. Kashwa amba rakotsamba, pvwarenga i CENI, arenga i CECI, arenga i CEI, omwenga harumwa zi bureau de vote, pvwake équité ya ukamba pvwatsoka représentant wa société civile, représentant wa opposition, na représentant wa yezi, harumwa mamburu wararu wa kila bureau de vote. Lera ile kamwe, agawa pvandre ministre wahe wa habari za ndani, Kiki Mohamed Daoud, wakapvala mwambia amba ukia ntrongo zo, lazima ndo ufanye halo. Rais Azali ndafanya ntrongo zo, zi filmu za pvapvo. Ne msura amba leo zafanyisha zangina. Basi leo, shwara leo ntrini. Revendza karapvandza leo zi vote zifanyishiha. Shwamba mana leo kara shindra raufikiana rapvela makandida wengi. Pvo ndege mwa suala ho tsena. Ikamba zo rakozirilia, iza zarendeha. Mana makandida wahu waka pvapvo, wo nde kandida wa parti wa na kandida wa UPDC. Ne mwono mbarisha tutolwa. Rowa ili. Rakuri amba djeli karapvele ha mntru moja. Tulenda tolwa leo tsoka basi, karisina ta mntru wangine tolwa kandida. Wasi rakofiri kamba ne mkini, swa nde wa Juwa, swa nde wa UPDC, pvamoja tsobaki pvo. Ke pvamoja na wari mwa zi vote zinu. Bende rutulwa rontsi. Yo nde ya handa. Ya pvili ndo kamba, omwa pvo radja rapveleha makandida 12 wabaki. Pvapvo ina fasiri ya kamba leo karisina ta mntru CENI, CECI, CEI ya utiji havi. Be omwenga ritsokana wantru waili wa Juwa harimwa i bureau de vote. Pvwatsoka ma assesseurs 12 plus na ma assesseurs ma gouvernement pia kamba watsoka moni mwa i bureau de vote. Wapara wa sécuriser zi vote mba katsozo zaibiha. Hawangu. Mana ntrini? Ma assesseurs wontsi pia wao 12, au 13 watsojua watunde zi liste électorale, ngale maka kweli, mntru wangi wa pvale, mntru wa mdjini hule, au le photo de wilo, au identité ya conforme na hali lazima vote. Watso vérifier liste, wa vérifier zi carte d'identité, wa vérifier zi carte d'électeur, yo déjà sécurisation ya handa rutsoiparao. Bane kaiviri ya mntru moja be wa pvili, kaitsomviria, widzi utsa ufanyishihe. Trongo yangina tsi ndo kamba ne, pvo rilo na wantru 12 watsokao pvapvo, wantru 12 watsojua, wake pvapvo wakati wandru watsohasibu zi vote mba, zintru nda ziya jeje. Na kila moja pvapvo watsopvolwa i procès-verbal, ya kweli kamba ndela na i bureau de vote ilo. Kila moja pvapvo watsojua warenge i photo la ntrini. Donc, yo sécurisation kamba ne, tsoshinda ripare pvapvo. Leo pvani tsena, trongo nde uyo uyo. Mba wasenda Bushini wa 11, be rasa kapvusi mwafikiano. Tsi ule kamba ne wantru watsojua wapvungudze, apvale moja waili. Be toujours uhara wa pvapvo mba est-ce que wantru pvele ha moja waili, moja ule katsonda éliminewa. Au ne kapvwa assesseur moja lalo mwe bureau, wo katsonuliha. Hawangu tsena ajua abudza zitrongo hau kamba, alo kamba lezile. Basi pia zifikiri. Ujua mba ne djeli kapvwa moja rontsi pia, yatsoka nyangu, ushindo mshinda mntru unu. Be intsi ina ina faida, ndrubwa vuswafi. Apvo nge namrielewe mba yeni yontsi pia, ini tsi hau tsari menye ntrongo. Be pvanu tsa pia rengeleze, ili djirasi ilo kamba ne zi vote zini. Rutsoshinda wasi wenyewe randise sécurisation. Kabla ya uja wadjeni tsola mwendze mwanyawo wana tsoirongoa. Be wasi wenyewe maraya wa Komori, ilazimu wasi ikemba leo pvani, risitunda zi vote alo stahiki. Nafikiri ntrongo moja, ntsomaliza pvapvo. Ndo kamba leo pvani, pvo zini zifanyishiha, ini tournante ya rongola mba ne ya Ngazidja. Basi kamsona kamba ne leo pvani, kila bavu la Ngazidja pvwa kandida. Est-ce que wana wa mabavu yatsokubali wana wahibiwa zivoti zao? Ikemba zivwa wana wao wazipara. Zidje zirengwa zivolwa mndru wangine. Iyo sécurisation ndi bovu halisi kamba ne, raka ifikiri, ida jandale vani. Kama sija laoni mishe mwanyangu wa juma, suala ya baki. Watukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ntsondrisa makalima yangu ya hurongoa amba rimhimidie Mwezi Mungu, rimshukuriye ho ardhi ya rapara na pvanu leo. Ardhi amba pvwa wantru watsonga warihentsi tengweni pvanu leo nikaka lazimu rike pvanu. Pvapvo rimnye Mwezi Mungu, Mwezi Mungu aripve ushindzi. Wantru wao waridjaanliya amba watsongesa ringulidzana pvanu ne tsi haki, Mwezi Mungu apvitse upanga wahe uhari. Makalima yangu yatsobaki de harimwa zindarongoa amba husécuriser izi vote. Mana inde ndrongoo iritambisha usosi ya. Mba sabu rahendo lima, izilime zatru zitsohafadhwiha. Risimia Mungu azitsohafadhwiha. Mana ngazidja zihafadhwiha kamwe. Député azirongoa. Ngazidja zihafadhwiha, hasababu mba Mwezi Mungu afanya mba makandida pia wa Ngazidja. Pvapvo harumwa mabavu ya Ngazidja pia. Kapvatsi pvahanu pvwa huvira uwo menyefu. Mana makandida rilo nao, wanyisiana harimwa Ngazidja yontsi. Kila mndru atsotsaha hafadhwiha. Pvapvo itamu iribaki ya dwasi Ndzuwani na Mwali. Mana mwenye ole afikiri mba hunu de pvanu adjofanya ntrongo kaza lazimu. Mwezi Mungu katsomdjaanliya azifanye. Nikuna hanidza mba 2016, pvo rakwenda harimwa zivote. Kapvatsi tsena mndru pvanu akofikiri hawayaka, akofikiri mba Azali atswenda raisi wa daula. Mana yezi yaka, yezi yaka. Iri bubuwa kabisa, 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 kabisa. Iri marusa kabisa, kabisa, kabisa. Ha mapesa, ha jeshi, ha mashangadzo, ha nguvu. Be Mwezi Mungu kapvendza. Mwezi Mungu kapvendza mba wantru wale wake, zinguvu zatru pia Mwezi Mungu azihafadhwi, rimvote Azali. Aja aono mba wasi tsi wantru, akurenda ngovu. Mwezi Mungu atsorilipvia. Pvo ndje ndrongo mba tsika mengoni mwa wantru wala Addis Abeba. Msafara waka ripveleha hoho, de wowo wo mpvelehao président Meso Bushini. Wantru rawaona hoho, risi amini mba waelewa mahodza yatru. Risi amini mba waelewa mba Ikomori lazimu ihibiriwa. Mengoni mwa wantru rawaona, dhwamana mlibwavwa lo pvapvo ele reno husu zintrongo za vote na siasa, wo asinyi likatiba la Fomboni na waye mdrumshe, aka Fomboni 2001, wakati rakohentsi zintrongo zinu. Pvapvo mengoni mwa ntrongo razitsaha, ritsaha ntrongo nyengi, be mndru djo tsaha nyengi apara mwashiteko, apara kiasi. Ala kuli hali rina twama mba ritsopara. Mengoni mwa zo ratsaha, ripvendze mba isuku ye vote wananyatru, majeshi wa Shikomori. Wao ndo wananyatru. Karitsodjuwa rafanya hali yangina. Wengine mwao, zo wafanya, wafanya mba amri. Be tsi ukamba zikuwadjivia. Rimi, ritsaha, amba isuku ye zivote zo mwahonu, wabaki harimwa mabehewa yao. Pvusipvanu hata mmoja pare. Ritsaha, wantru wangina, be wadje wariswarifiye izivote zo. Risi amini mba, yo ntrongo mfanyishiha, risi amini mba, Mwezi Mungu atsowadjaanliya wantru wao, waripvelesheye, waripve umsada wo riupare, yo ntrongo ya handza. Ntrongo ya pvili nisiregeya ndrongo mba pvale izivote, zo hibwa de harimwa e bureau de vote. Neka rebwe bureau de vote yaka pvanu. Kila mndru atriye moja yahe. Rishangiriya taka kula mndru atriye de moja yahe. Telera ya hubaya ipara. Rishangiriya pvo nsirongoa ndo wantru watru watsokao pvapvo. Rishangiriya tabu hasibiwa. Basi, wantru wanu kawasina sharia de shirande sa wantru wanu. Sharia shao de iwao no masulaha. Be isharia sha lazimu shinde she zivote zini, sho shivotewa 2014, nde riromba code électoral. Code yo irongoa amba, na hika wantru wavoti, tawahasibu, tawakubaliana amba nde hali ini. Wantru wasinyi i procès. Basi sharia sho shikumlazimisha u président. Ma assesseurs watru na waelewe ntrongo iyo. Isharia sho shikumlazimisha amba wantru wahisinya i procès, airenge ireme mlongoju mwe bureau de vote. Aireme mlongoju. Yo nde ntrongo ya handa lazima ifanye. Imana vavo, kula mndru alone appareil yahe, atire photo. Wasi riswambia watru watsokao vavo amba introngo ye waswili vavo, watire photo, harumwa dakika 5, mafoto yayo pia yatsowaswili, yatsowaswili. Basi risirongoa amba, na hika rihasibu wasi ripara ka vani, karisivulishia wasima, rikushuka kamwe pareni. Ile rado uyo uyo. Rikushuka kamwe pareni. Karisivunde résultat ya mndru. Wasi ka vani rikushuka pareni, rilinde wasima washuke. Iyo, nde tsosababisha ovwahano walo, wajue amba, halone, wasi karitsokiri. Vo nimwambieni amba na hika i procès yo riwaswili vavo. Izi 10 zatru ritsoziparao. Haramu kasibadilwa na zinsano za mndru. Iyo, yo nde yatru hazi. Yanyu hazi, isuku yo, risinya Mungu ndira vote sontsi yatru. Rishangiriye mndru atriye moja yahe. Wasi karisitria mbili, rikutria nde moja yatru. Na kwa wantru pia ndo vote kula mndru asitria nde moja yahe. Zatru ritsoziparao. Ile rahipara. Kazisihibwa, yo garantie nde rimbani. Kasihibwa, mana na constat rabu ritsorumia, na kazangina ni ritsozirumia, be shatru shile, kasisirengwa. Na nikazi vote rizipara, wasi nde rendao Beit Salama, wasi nde rendao Dar Nadja. Mutsotwamini, mutsomunda, mana ilazimu kembeleleni rawani, nizie vavo, na humia Mwezi Mungu mba, ritsoregeana, rijeronana, rizirongowe, rizipange shirika, pata rwaswili wano, Mwezi Mungu atsoridjaanliya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fatiha. Mama twaseme gelegele. Mama twasike gelegele. Watukufu, rutsi ya dunge Fatiha yo baltengwe. Au mtarbe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وهو رضي الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة على النبي وآله. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم. آمين. واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. Watukufu, isa rihatimisha wakati unu harimwa zilera imoja vavo, tsoparana harimwa muji mtukufu wa Wani, hau tena hama malalikio ya saa tsena, wakati unu watukufu vavo, nari lala hunu, ngaridjo hundana tsena, insha Allah, harimwa muji mtukufu wa Wani. Hana na ndjema vavo, wanyuma kurudunga ngaripvoshelo marahaba, vavo mwadunga le bundjilio namna lapvira. Na mwambiani kwa Maître Mahmoud Rais, wakati unu ngudjo hundwa harimwa aéroport ya Wani, hwenda harimwa ishisiwa sha Ngazidja wakati unu watukufu. Vavo nari lala hunu.